Hello family members, aji Village Life Update channel para welcome kuri ase. Sob manu bi bhal thakibo koi kena hope kuri ase, aru moi bi Isor morom para bishi bhal te ase. Bishi manu para moi ke bhabna kuri ase, aru YouTube te silver play button paise to tate poisa bishi pai na thakibo, nohoile to alag alag eneka bi bhabna kuri thakibo pare. Hoile bi kali pusung apni bi YouTuber ase koile janibo. Aru apni nohoile bi tui laga ghor manu kunba tui laga sati satini khan YouTuber ase koile janibo. Silver play button logote eku tate poisa suisa aru dusra eku nai. Khali silver play button etu hi ase. Etu mohan ke cash prize nathaka la through bi etu nisna na, mohan ke eneka khali etu prize hi pai. Etu tu hoile mohan ke society award ase. Etu tu poisa para kinibole napara laga ase. Hoile bi etu laga, etu logote eku dusra source nai. Etu apni khan ke bi clarification kuri dia ase. Moi laga age te kunba kunba manu ke pa khan ke pai na thakibo pare. Hoile bi moi ke etu eku bi pa nai. Etu karne bishi manu para bhabna kuri thakibo. Aru moi kineka jani koile to etu silver play button pa piche te video upload kura ke bishi manu biya comments kurishe. Aru moi to biya comments to sai na thakibole napare. Aru moi la mon te etu biya comments puri na moi la mon bishi jokam hoi. Aru apni khan enekai thakise koile tu suicide bi hobole bi chance ase. YouTuber khan bishi manu, eta tak tu YouTuber khan tu suicide howa tu dikha nai. Hoile bi moi bhabna hisab te ekdam khushi para eneka video khan upload kuribo, kotha kuribo, apni khan laga kineka la comments pabo koi kena eman hope para rukhi thaka time te comments tu biya pai koile tu mohan ke, puila puila phone nathaka time te, ajikali hi thaki ase phone tu. Kahani ekta ase. Underground te ekta chokra tu tai maiki notun sati kuri di kena tai underground te jai jaise. Jai ja tu hoile tai wapas 3-4 years piche te aha time te tai la maiki tu muri na paise. Pa time te tai eneka pakla hoise. Eneka la kahani ekta ase. Etu nisna ekdam khushi para apni khan la comments sabo koina ekdam khushi para kana sana kurina khulibo. Net on kurina apni khan la comments tu saise koile biya biya likhina paile tu mohan ke bi mon te bhabna eneka ahi jai. Etu karne moi tu nohobo hoile bi manu bishi eneka mon chutu khan bi ase. Etu karne comments tu biya nilikhibi. Through apni la comments para manu laga life biya hoi jaile. Nohoile tu tai kineka la YouTuber hobole najani kena apni la comments dikhi kena tai back hoi jabo. Eneka laga situation olabo nisna ase. Moi bhabna hisab te comments para hi khushi pai kena video content to banai. Aro comments sai kena back hoi ja manu bi bishi ase. Etu para hoile moi bhabna kura to kiman manu para bad comments likhina thakile bi, tai moi ke likha nohoi na. Tai kunba logote jhagara kurina, nohoile to tai laga fulfill nopongcha nimite, tai laga mon satisfied hobole nimite moi ke comments likhe, moi enakai bhabna kurina chare. Aro dusra manu khan to etu najana khan bishi thakibo. Tai kile moi logote eman against ase, eneka bhabna kuribo. Hoile moi to tin bar, char bar eneka comments biya biya likhina ahile to, kile ena eman comments kuri ase koina, tai kuntu jaga para ase, nohoile to tai kun ase koina, through tai bisaribole kosis kuri moi to. Hoile bi etu bisaribo hoile paise koile to, eneka ena la manu ase, eman tak khila to koina moi enekai chare. Hoile bi bhal comments likha manu bi moi bishi bisare. Tai YouTube khuli ase na kineka ase, tai dusra manu ke eneka comments di na moi ek lagi di, moi etu khan sob bisare. Bisari na, tai YouTube khuli na paile moi tai la channel ke subscribe kuri dibo, aro like kuribo sob video ke, eneka ase. Aro bhal comments likha khan koa de. Aro dusra video khan ke tai laga dusra comments ase na nai, etu khan sabo. Aro etu khan bhal para moi ke morom kura manu bi bishi ase. Aro biya likha bi bishi ase. Hoile bi biya likha manu khan tu eta koa nisna through moi ke koa tu nohoi. Tai kunba logote biya pai kena, nohoile to maiki logote bi break up hoina bi thakibo pare. Ghor manu logote kiba mon nobongja bi thakibo. Etu khan tai laga mon fulfill nohoa para to moi ke comments to biya likhe. Etu hi bhabe, moi etu para accept kuri de. Kun ke bi moi eta tak comments kura khan ke biya kotha koi dia bi nathakibo. Aro apni khan bishi manu para sai kena, tai ke biya manu ke biya ase kobole nadibole nimite biya comments to moi remove kuri de. Kile koile etu sida sidi apni khan la age te koi ase, etu so sorry. Hoi, comments biya likhi ase to Etu video la, etu channel la owner tu moi ase, moi la khushi ase tu na. Etu karne bhal comments tu moi pin bi kuribo pare, hoile bi biya comments tu moi phelai di. Moi pra mon biya, mon pekha opor te, aru moi ke morom kura manu kunba pra etu comments dikhile, tai khan chakra kurina chai jai, bishi lamba chola, etu bhal nalage moi bi. Etu karne apni khan la mon bhal thakibi, sob to moi pra biya thala pra, nohole sob to moi pra bhal thala pra. Kunba to bhal thalile suku chola bi thake, aru kunba to biya thala pra eneka kile bonai ena bi thake. Hoile bi kunba to unnecessary every video te eneka comments kura manu ase. Etu karne apni ke hoi Isor para long life rakhi dibo, aru nohole to apni ke kiba kibi nopongja to fulfill kuribo nimite moi bi prarthana te modot kuri ase. Comments biya likha khan, aru bhal bhal likhi thaka khan, apni khan bi ek din to apni ki bhabna kuri etu success hobo koina moi aka ase. Etu apni khan ke sob ke thank you so much. Aru apni khan la morom para moi 1 lakhs pongjibole parise. Eta koa nisna, YouTube te bishi lamba na serve kurina silver play button pa moi hobo. Archi nathaka. Aru apni khan bishi manu para to puisa earn kure, puisa laga enaka khan bhabna kure. Hoile bi moi puisa ke kheta nai. Eta sida sidi koa ase. Eta PM Kisan tak bi 1 year te tin bar pai. Hoile bi moi laga YouTube laga payment to 1 saal te dui bar hi pai de. Etu tak bi eman net pack khotam kure, eman kotha moi laga physical na tok pai, aro moi laga mok tok pai, aro kitaba video khan lobole ja time te manu laga kotha bi khai, eneka bishi moi bear kurina aha nimite he apni khan la age te silver play button to pa ase. Etu tu moi ekla nohoi, apni khan sob mili na moi ke support kura nimite pa la ase. Hoile bi eta koa nisna bishi biya biya comments likhi thaka time te tu moi ke chari dibole bi mon hoi, hoile bi eta koa nisna kunba manu tu moi ke morom kura manu bi ase, nacharibo. Aro kiman apni khan moi ke khel lagile bi, moi ke morom kura manu ekta hoile bi ase koile tu moi nacharibo. Etu karne kunba moi ke morom kurina bhabi ase, Isor para bless kuribo. Aro kunba moi ke khel lagi na nohoile tu suku churi na bhabna kuri ase. Sida sidi koa ase, joborjosti tu moi la video ke nasabi. Aro apni mon ekta change hobole nohoile tu moi laga kotha huni na apni ke kiba kibi ekta puchibole nohoile nachana janibole mon jaile tu sabi. Moi sida sidi koa ase, Village Life Update koa tu apni khan ke eku special video content na anibo. Aro moi khan ki kure etu hi kuri na aibo. Etu karne pusti nathaka manu para tu moi ke archi lagi na thakibo. Hoile pusti thaka manu tu pusti chari na alag alag city town te thaka khan tu moi laga channel ke bishi sabole mon ja khan ase de. Etu karne tai khan nimite ase. Ekbar Kohima te ja time te hospital te jaise. Nijor Konyak manu bimar hoina thakise to tai para, "Apni tu YouTuber tu ase na?" koise, "Hoi," ena koa time te, "Moi khan bimar hoina bisna te thaki na tak bi tui khan laga video sai. Apni khan la video ke sa time te bishi mon ekta aram pai," eneka na, ena la type te koise. Kunba manu eneka bi ase. Aro kunba manu prarthana para bi modot kuri di ase. Kunba manu net pack tu para bi thali di ase. Aro kunba manu moi ke eneka eneka kuribi koi kena bi sekai di ase. Kunba manu moi ke title khan likha likhi etu khan galti ase, eneka khan tai khan para bi koi di. Hoile bi kunba manu para tu najana opor te moi khan sorom pai na bhabna kuri ase. Hoile bi kunba manu tu eman biya biya para eneka dekhai dia khan bi ase. Etu karne etu khan bi sob accept kuri di ase. Eta koa nisna eman 1,11,000 manu laga ekjon tak bi moi ke khushi pa aru moi ke morom kura modot kuribole mon ja na khali kotha para hoile bi prarthana para hoile bi thaki ase koile tu moi eku nohoi. Etu ekta ekta number para shuru kuri na 1 lakhs plus hua laga ase. Etu karne kiman jon laga haters ase etu bi moi ke ekta lesson pai ase. Etu karne eku nohoi. Etu karne viewers khan moi laga comments ke biya likhi na thakile bi, apni khan bi moi laga supporters khan bi apni khan bi tai ke eku kiba nukuribi, eku nohoi, tai laga kam hi ase. Etu karne tai eta koa nisna kiba kibi tai laga mon fulfill nohoa para moi ke likhi ase. Kitaba gussa lagile phone khan bi bhangai di to, phone la galti eku nai to. Aro kitaba gussa uthile to dusra manu ke bi mari di to, dusra logote jhagara kurina. Etu nisna tai alag logote mon biya pai kena moi ke eneka kura ase. Par hola din te kiman galti hoina thakile bi maaf kuri dibi. Eta ahibole la din te moikhan ekelote mili na kam kurina jabo. Aro moi kiba kibi content napai na thakile bi apni khan laga dimag te aha aro apni khan sabole mon ja khan etu ekbar bonabi koi kena moi ke likhi dibi. Aro ekjon manu para moi ke nodi te jai kena video bonabi koa bi koi na ase, etu bi bonabole kosis kuribo. Aro ekta mota para koi na ase, moi la wife moi jun ekbar aro aibi koa bi ase, etu bi loi na aibo. Hoile bi eta koa nisna bhal bhal video tu aibole laga din te bishi ase. Aro moi laga channel tu hoile eta etu khatam hobole nohoi, aro bishi update kuribole ase. Tate tu kisim kisim video aibo. Etu karne apni khan bi kunba koi tai laga request, tai para request kura karne ani ase koi kena moi channel te hali na aibo koi na iman tak janai di ase. Bye bye everyone.